So amigo ko mga pangga nag-istorya sa kuya ngaya pa di garo ngaya pa di naloko ngaya ako nauto ngaya ako pa di agrabyado na naman ngaya ako iyon istorya sa kuya di ako manta tamang ano lang tamang dangog-dangog lang sige dangogunta daw ang istorya ni pa di No. kunyan nga ako pa di taya nga ako pa din nin wedding uso pa man ang wedding ngunyan sa ibang lugar gayud uso pa man STL kaya wedding yung mga klaseng sugal nagtaya nga ako pa di sa wedding may anting-anting nga ako pa di anting-anting may bertud sabi ko mang klaseng anting-anting mo kaya mga sugal-sugal naan ako pa di, igo akong sekreto, igo akong ataman na duwende. Sabi ko, paano man padean mga diskarte para maaraman mo mga lucky numbers ba yan? Anong may mga statistics yan para maaraman mo kung anong maluwas na numero? Paano niya ako? Sabi sa ko, kampadiyong ko, nag-istorya sa kuya pa di so anting-anting kong duwende. Tumaya da ako pa din ng pumpiang sa isda, doble sa isda ang itaya ko sa wedding, sigurado da maluwas da yan. Sigurado da yan. Ang diskarte da itong duwende ni pa din na ataman mga pangga, madumanda siya sa sa bulahan kan wedding STL itong pigbobola bagay piguguro baga pigkalo kago baga mga panggano tapos kukulon ang numero. Ito daan duwende mga pangga, may kapangyarihan da ito. Kaya niya daang maglaog duman sa tambyolo kan wedding mga pangga asin nga papaluwason niya da kung anong numero ang gusto niyang paluwason. Patindi. Sabi kan duwende duman sa amigo ko, sagata duwende baga sa dit ato, sabi pala, sir, magtaya ka po ng numero, pumpiang sa is. Iyo po yan ang maluwas sa waiting. Sigurado po yan. Sa dito ng boses. Siyempre ito duwende baya sa dito magayan surbol da yan. Pumpiang sa isda yan mga pangga. Iyo dan matama sa waiting. Kaya tumaya na daga mo. Iyo ang sabi kan duwende. Itaya na danin do gabos. Ipabarakal danin do. Ansendo mga damulag dyan. Ansendo mga oring. Itaraya na danin do. Iyo na danin ang pagyaman niya to. Iyo na danin ang susi. Disi pa de, nag-istorya sa kuya, sinunod ko pa de, so advice kang sa kuyang atama na duwende, pinabakal ko so damulag ko, kaibanan pa so mga orig, pati pato na, kumbaga, gurdo na ni, todo na ni, tinaya ko na gabos pa de. Kung pwede nga ning itaya si Mrs. kaso day pwede. Pwede, bawal, de yun na, tinaya na gabos mga tuga. Ngunya na, bulaho na ka so bolero ang apod kaya taga bola, bolero. So, weteng. Primerong lumuwas, kago sa tambyolo mga tugang lumuwas na primerong numero 9. Pangadawang lumuwas na numero mga tugang, numero 9 man giraray. Ang tuminama na numero mga tugang, doble 9. Si tinaya ang kampadi ko, doble 6. Buklo. Iyon na, kunya na si Padi, buklo na, nag-urmentado na sa Yupapaps mga tugang, mainit na ang pamayo, ang alta presyon mga tugang, mga 180 overacting na Padi. Iyon na ang kudyan. High blood na. So dyan na so ataman niyang duwendita daog siya. Pumpiang sa isutinaya niya ang luminuwas, pumpiang 9. So dyan niya na sa duwende. Kaulayo na kayan. Ano nga doble 9 nga nagtama? Sabi mo ba nga doble 6 ang papaluwason mong numero? Ang sabi duman sa duwende. Ang sabi man kan duwende, pasensya na po nga sir, pig para gugu kay sa tambyolo, makulog sa payo, maribog. Iba ang nakuha akong numero, imbis na doble 6, doble 9 na baliktad. Di nabuklo si bossing niya. Isinubol daan ni Padisuduhin din niyang atama. Uli na daw duman sa mong punso. Dumang ka na mag-star.